НурмухӀаммад, МахӀсуд Гаджиевич, гьединго ТӀалхӀат Гамзатович, заместитель, начальник отдела Шамил Магомедович, гьединго совхоз отделалъул хӀалтӀухъаби, телевидениялъул хӀалтӀухъаби. ЖамагӀаталда цебе лъикӀаб квешаб жо бицине, щиб жиндица гьабураб араб соналъ, щиб жинда гьабизе бугеб тӀадеб соналда. Бицине, нилъеда бихьизе бугине, кинав чияс лъазе бугине, щиб нилъее гьабун бугеб, щиб нилъее гьабизе бугеб, кигӀан гӀарац бачӀун бугеб, кин хвезабун бугеб балагьизе къваригӀун буго. Нилъер, может быть, гьаб росу жаниб даб цогидал данде ккун, даб цӀикӀкӀун хӀалтӀиги гьабизе бегьула, но в любом случае лъикӀабищ бугеб, квешабищ бугеб, нилъеца кьезе ккола къимат главасе. Главас гъоца соналъ жаниб гьабураб хӀалтӀи, нилъее гӀунищ бугеб, гӀечӀонищ бугеб. Цо эсибе суалал рукӀуна, нилъеца Хунзахъе рачӀун дора кӀалда чӀечӀогон, жакъа гьанир жанир ккун, нижедехун. Сельхозуправлениялде батаниги, администрациялде батаниги, ругел суалал милициялде батаниги, гьал участковыял хӀалтӀулел ругищ гьечӀищ, гьел кинал вопросал нилъеца жакъа гьанир жанир бицине ккола. Гьуре Хунзахъе рачӀун хаба нилъ успевать гьаруларо кинав чияс вопросалги, кинав жоги, гьанир на месте решать гьаризе кколел вопросал, суалал ругуна нилъер, нилъеца гьаризе ккола гьанир жанир. Отчёт байбихьилалде цебе абизе бокьун буго глава. Глава вуго росдал бетӀер. Гьаб жамагӀаталъул бищун цеве тарав чи вуго глава. Представитель нужер, жамагӀаталъул представитель, районалъул цеве вугев чи вуго глава. Главас жаваб кьезе ккола, школалъ жаниб лъугьараб жоялъул главас жаваб кьезе ккола, библиотекалъ жаниб бугеб жоялъул главас жаваб кьезе ккола, ФАПалда жаниб бугеб жоялъул главас жаваб кьезе ккола, садиказда жаниб бугеб жоялъул главас жаваб кьезе ккола. Кинабго жоялъул, гьаб росулъ жаниб бугебщинаб жоялъул жаваб кьезе кколев чи вуго глава. Главасда цадахъ цо кӀалдасан кӀалъазе кколел чагӀи руго киналго руководительзаби. Школалъулги, садиказулги, ФАПазулги руководительзаби, киналго клубалги, библиотекаби, киналго хӀалтӀи ккола главасда цадахъ. Гьедин хӀалтӀулеб бугонани, нилъер жамагӀаталъ лъугьана. Нилъер бищун кӀудияб, нилъеда цебе чӀараб масъала буго жамагӀат цолъизабизе. РикӀкӀадаб букӀун росо, нахъе гьан букӀун росулан течӀогон, кӀвараб, нижеда, нижехъа бажараб жо гьабизе ракӀалда буго киналго росабазе. АскӀор рукӀаниги, рикӀкӀада рукӀаниги киналго росабазе бажараб жо гьабизе ракӀалда буго, гьоркьов чи течӀогон. Но гьабизе ккани, гьабулеб хӀалда жамагӀат букӀине ккола. ЖамагӀат цояс дове цӀан, цояс гьаниве цӀан течӀогон, цолъизе къваригӀун буго жамагӀат объединиться гьаризе. Киназулго хӀалтӀиги, киналго лъикӀги рукӀун главас бажаруларо, ну, бажараб жоялда рекъон гьабизе къваригӀун. 18 соналъ щиб хӀалтӀи гьабураб, кигӀанси гӀарац бачӀун буго нилъер гьаниб, киялде гьеб расход гьабураб. Администрациялде бачӀун буго гъоркьиса соналъ 2 миллионги 313 000 гъурущ. Гьелдасан расходалде биччан буго 2 миллионги 245 900 гъурущ гьадур, 900 гъурущ. Гьелъул аппараталда тӀад ун буго миллионги 329 000 гъурущ. Буссинаб букӀуна военкоматалъул гӀарац, нижеда хъвачӀо жо гьечӀо букӀуни гьеб. 81 400 гъурущ гьелъулги ун буго. Гьеб кина гьениб гӀарцуда тӀасан кьун буго, кӀиябго дом культураялъе 545 600 гъурущ. Гьеб марталда гьабулеб рищиялде лъазабун букӀана нижеда цӀиял ноутбукалги, гьав, принтерал, цинги картриджал, генераторал гьеб къай босила. Генератор босичӀо, ноутбук, цинги картриджал, принтер цӀиял росун, гьезухъ ана 57 000 гъурущ гӀан. ХутӀара цинги заман-заман заправка гьабун, цинги кагъат къоно администрациялъе картриджал росун, где-то 10-12 000 гъурущали бахун бугеб. Март, гъоркьиса март моцӀалда. Гьадаб нух вахъулев вукӀана гьадаса тӀаде доб къулгӀадухъе. Харахьиса дов Шамил экскаваторщикас кьуна 17 000 гъурущ. Гьадабахъ. Кколо, гьединго эвго Шамил вачун вукӀана, гьадаб цо лъел водопровод гьавизилан, дакӀи бухъана доб тӀокӀаб бажаричӀого дуеха, добги тана, чабахъги баччун, гьесиги Шофёрасдеги кьун буго где-то 6000, 8000 гъурущ гьарац. Гьаб лъар бегизе вачун, вас эхе гъой магъилъе хундухъ гьавизавун васасда, гьелъухъги кьуна гьесие 10000 гъурущ. Кколо росу-батӀулъа гъоркье лъолеб букӀараб канализация, гӀарац гьечӀилан гӀадубасехъе кьуна, ну, 4900 гъурущ. Гьебго канал бухъун тӀаде ракь хъван, дов васасе кьуна 5500 гъурущ. Экскаваторщикасе, дов МухӀумагӀали ацӀал. Кколо почти 300-ялда хадуб метралда линия хисана, турбаби росана ростацаго. Гьезухъа гъоркье кьезе хутӀи гӀечӀеб гӀарац, 12000 гъурущ, нижеца кьуна гьев васасе. Хиндахъ гьаб ротӀун букӀараб гьаб нух базе, турбабиги цо лист махху, абицад маххуги босана, кинабниги кӀана 11000 гъурущ гьелда тӀад советалъ. Гьадаб школалда аскӀов гьикъе, кинани жамагӀаталъ гӀолохъаца, гьадаб авал гӀолохъаца гьавна, гьеб дамакъаб хӀатӀи гуро гьавра, кинаниги лъикӀ гьариялъул, жидерго расходги гьабун, 32 метра халалъи, 2 метра мащтӀай борхалъи батила, 70 метра гьеб лъала, гьеб кинабниги благотворительный хӀисалда гьадаб бахъана гьез. ТӀаде биччан бачӀун букӀана гьаб гӀарцу нижер 50 тысяч гӀарац дорожный фондалдасан. Гьелъ нижеца экскаваторалъе битӀизан баччун къачӀан машиналъеги гъоркь гӀарацги ккун, 43000 гъурущ гьезиги кьун. Хара гӀоротӀаса Хиндахъе щвезегӀан чабахъги баччун, гьеб битӀизан жо гьавралъ. Цо экстренный хӀисалда гъоркьиса нилъер гьанир рукӀана кварал кьекьезарун, токар, постоянно чагӀиги ренчӀого, гьел гӀолохъада гьарун, гьезиги кьуна 2500 гъурущ гьагъал хӀваде, гьагъал балаго тӀолаго рахаралъухъ. Советалъе цӀул босана 8000 гъурущал цо машина, печ бакунги кьола 500 гъурущ цо моцӀалъе, ну, 2500 гъурущ гӀарац уна печ бакун. БоцӀуе нух гьабун, Сайгидиги ХӀусейниги гьазиги кьуна 3000 гъурущ. МагӀарде рукъ къачӀазе аралъухъ гӀухьузе гьениги кьуна 3000 гъурущ. Гражданстрой. Гьезул гьениб перечислять гьавуна, ну, почти 29 тысяч гӀарац, гьаб нилъер гьаниб биччан букӀараб гӀарцудас. Гьединго программайилан рукӀун гъа «Парус» цинги цоги. Гьелъунги кьун буго, гьелда 13000 гъурущ. Кинабниги лъагӀалил ахиралда рехичӀолъияб нилъер гъоркь хутӀана 68 000 гъурущ. Хиндахъ кинабниги гьабун буго, 37 субботник гъоркьиса сон жаниб дун участвовать гьавун, дица заметка гьавраха, эл дайги цӀикӀкӀун цин вуго. Цин ункъо-лъеда заливать гьавуна нилъеца ростаца. Аллагьасул кумакалдалъун, гӀадамаца кумек гьабун, почти 500 метра нухазул. ТӀун гьеде цемент ккун, гьабсагӀатила жани жеги инаги вуго гьединаго хӀалтӀи. Гъурущ советалъул аниса дуаса хвечӀого, гьеб гӀарац кинани гӀадамазул кумакалдалъун гӀадамаца гьедин гьабуна гьебгощин хӀалтӀи. Кколо гьединго жамагӀаталъ гӀарацги бакӀарун, гьезул гьеб 300 метра хисана турбазул, 80 метралда жо лъуна канализация, гӀоротӀаса Хиндахъе щвезегӀан чабахъ баччун битӀизабун нух къачӀана, хӀалтӀалде гьавуна дица гъоркье соналда. Гьанже гьабизе бугебги бугоха, нужер гьабурал тӀасан суал батанани дие, кей щивгел, пожалуйста, гьебги кьезе гьула. Гьабизе ракӀалда буго гьединго хутӀун буго жеги гьеб нухлул 200-300 метр гьаги заливать гьайизе, гьеб нуха къачӀазе. Авалалъе 40-балда гьеца квер-кьей гьабизе бакӀ буго, гьеб гьабизе Аллагьас хъван батани, гьелдеги тӀаде лъезе руго. Росулъ бугеб квер-кьеялъе уже ремонтал ина руго, гьарулаго, Аллагьас хъван батани, гьанже кватӀи жо гьебги лъугӀизайилан жеца. Гьанже ремонт гьайизе ккола водопроводазе, гьеб гьайчӀо гӀезего гӀоларо, гьанже гьайчӀунани риида, хадуб посолов мучениялда рукӀуна. Гьеб гӀодигӀанасеб 300-400 метр хьиндахъ гьединго кколо, гьеб водопроводазе ремонт гьайизе. РакӀалда Аллагьас хъван батани, жайихьалъи щванани нижее, гьединго кколо хьиндахъ гӀоркьа. Гьаб внутренний нухал руго гьаризе, автогъол чагӀазухъе кколареха, автодоралъухъе, гъозухъе кколаре, нижерго ралда руге гьел нухал. Гьел къачӀазе руго росун цоги кодоб. Кколо росулъа гъоркье цевеги букӀун, гъоб рахъги гьабун, кинани лъим ва гьел гьарахъе къватӀи уни хӀалалда, цо заливать гьун яги турба лъун, ракӀалда Аллагьас хъван батани, исана гьеб лъадаб нухалдаса лъимги гьукъун, лъим цояде ккезабизе. Кколо канализация буго, бащад гьан гъое къватӀи багьизе гьечӀого, гьел канализацияги рагӀалде бахъилезе ракӀалда буго Аллагьас хъван батани. Гьаб нижер хьиндахъги буго росулъ цо рехараб нух, гьенисанги гӀатӀидги гьабун, жаниса гӀеде маталер уни хӀал, гӀадамазул кӀалтӀе уни хӀал гьабизе. Гьебги буго планировать гьабун. Цоги планировать гьабураб буго, рес рекъанани гьадаб кьобазеха боцӀи гьан дуехун, рохьвехун дома, гӀалахалде ун якӀалда лъараца хвезора, рес рекъани гьелда кӀалкӀазе Аллагьас хъван батани ракӀалда буго исан. Бюджеталъул 2790. Дида буго, ну, гъо буго хадир жоалъе. 700 тысяч буго генпланалъе битӀе рехизе. 80, да, 98 буго земельный реформазе хадир, ани гьаб налог бакӀарун 217 тысяч гьарас дида кӀияб росулъ бакӀаризе кӀвечӀунани, я дом культуралъе кьезе гӀоларо. Налогазулги, гьале бицина дица рагӀи, нужеда анги вукӀана тӀаса рехизе кӀоларищали бихьилила. 25 чиясул жо рехизе кӀвана тӀаса. Ябги дица дое васаса даниги цӀикӀкӀун бугел чагӀазул рехилин ан устад абун букӀана. 25 чиясул рехизе кӀвана, ягущин чиясул хутӀар гӀарац бачӀинчӀо. Исанаги бачӀунил авлиуха бачӀараз хутӀаразулги рехилахъ бачӀар жоялда рекъон. Гьелъа гьеб сагӀат кӀиго нуха Шамил хъалалде щвана, ХӀеде щвана, гьанже Хунзахъни бицунги хас чанухъ гьеб. Гьеласа кӀудияв унти кӀияв росулъ гьечӀо гьеб налогалъ кӀудияв унти. ГьечӀеб ракьалги гӀадамазда тӀахъван, гьечӀеб гӀарацги гъозда тӀалъун, 27 000 гъурущ цо-цо чиясда тӀалъунги бачӀинаб буго, гьанже пенсиялъа кколаги буго. Гьабизе тесин нужер тӀаде жубазе жо батанани, гьебги бугоха, нужерго суал батанани, суал бикьеха. Дида гьаб росулъ гьабизе кӀвечӀеб жо буго, дир мечтаги букӀана, магъилъа гьаб боцӀи нахъе бачи. Дида гьеб жо гьайзе кӀвечӀо. Хъумакъи буго, жо бачине, рологи гьеб жо букӀана, хьидахъ гьеб жо буго, гьайиб жо гьукъизе кӀвечӀо дида магъилъа боцӀи. Дицаги тана гьаб ццин бахъун, нужер ракьги буго, нужер боцӀи буго, гьабула рукӀайги. Бугищ главасе кьезе суал? Суалги батанани. Гьанже гьадур чӀун кӀалъани жамагӀаталда бичӀчӀизе кколаха, нижеца бищун цебе бицунев налогазул суал. Жур главаски бицана, ракьалъ чиясда тӀалъун бугила налогал, гьезан цӀикӀкӀа-цӀикӀкӀараб гӀарацал лъун вугев жив чиясда хадур. Гьелъул магӀна щиб кколеб? Нилъеца бакӀарараб налог бачӀун нилъер росдае хӀалтӀизабизе. Но исана кьолеб гьечӀо налог, тӀадегӀан кьолеб гьечӀо налог, жиб-жиб санал цӀикӀкӀинабулеб тӀалъулеб гӀарац. 20 процент гъоца кьечӀун хутӀараб гӀарцул бачӀунеб тӀадегӀанлъуялде. Цо кӀиабилеб хъван руго районалда тӀад гьезего гьечӀел ракьал хадур. Жиб-жиб чиясда хадурги хъван руго, жиб-жиб росдада хадурги хъван руго гьечӀел ракьал, цӀикӀкӀунел руго ракьал. Тахтида ракьал цӀикӀкӀун руго, почти на 50% цӀикӀкӀуна ракьул районалъул. Гьеб битӀизабизе ккани, жинца бищун цебе лъун букӀана масала, главасда цебе, жив-жив чиясул рокъовеги ун, борцинеги борцун, лъил кигӀан ракьги бугеб, лъил щиб имуществоги бугеб, лъида хадуб щиб бугеб хъвазе хъван, актуализировать ккан босила. Нижехъе жеги районалъ бачӀана ункъо росдаца. Ункъо росдал бачӀана, районалъул киналго списокалги ракӀарун, киналго имуществоги бакӀарун, цояде ккезабизе кколел жалго налогал. Уже гӀадамазеги бигьаяб букӀунаро, 1000 гъурущ лишний кьезе ккараб лъиниги бокьуларо гьаракьизе. 100 000 гъурущ цӀикӀкӀун кьезе ккараб районалъги бокьуларо. Ну, районалъги нижеца лъолел жал букӀунаро налогал, нижеда тӀадги рихьизарун рачӀуна гъолго налогал. Гъоб нижецаги битӀизе ккола жив-жив гӀадамазде. Гьел бищун цебе жив-жив чияс жинца-жинца тӀубазе ккола, жинда тӀад бугеб ракьалъулги жинди-жинди интерес гьабизе ккола кинацаго. Главас гьебги рехун, главас гьеб гьабизилан течӀого. КӀиабилеб суал, нухазул суал, дара, дица нужее обещать гьабуна, вообще, конечно, цинги бахун дица кьеларилан лъазабуна. Жиб-жиб росде цо-цо нух къачӀазе гӀарац кьелилан абуна дица. Росу жаниб бугеб нух. Дихъе документалдаги карталги росин дихъе, щиб нухалда кигӀан расход гьабизе кколебали балагье. Ну, цо-цо главабаца бачӀана, цо-цо главабаца гъоб бачӀинчӀо. Значит, главабаз гъоб къваригӀунчӀо, росдае гъоб гьабулеб жо, дицаги гӀарац гӀемераб бугун гурелъул гьабулеб бугеб. Дица гъоб гьабулеб буго, жамагӀатал гьадин рикӀкӀадал росабиги, цоги-цоги жамагӀаталги ратӀа гьаричӀого доцаялдаса. Киназего щвезе бугин дагьаб букӀаниги. Гьелъ къваригӀун буго дие, кутакалда бичӀчӀула дида, росдал жамагӀатги бичӀчӀула, лъикӀаб жамагӀат бугеб, лъикӀаб хӀалтӀиги гьабулеб буго, 300-400 метралде бетонги тӀезе ккани, росулъ нухалги къачӀазе ккани, гьеб жамагӀат гьечӀеб бакӀалда гьабуларо гьеб хӀалтӀи. Но тем не менее, нижеца дагьабниги жамагӀат поддержать гьабизе бугин, тараб. Дица гьанжеги гьабулеб буго, дие картал кье. Дида бихьизабе, да, дида бихьизабе нух, цо нух, гьале гьаб нух къачӀазе бокьун буго жодое, гьале гьаданас расходалги гьарун, гьале гьабги, гьабги, гьабги жоги тӀад хвезабун. Исана цо къачӀала, тӀадеялда цо къачӀала, Аллагьас хъвамадан чӀаго-ватӀаго хутӀани, дагьадаккун, дагьадаккун кинал нухалги къачӀан, къвараб кумек гьабизе. Нилъеца, нилъер жамагӀат гьечӀунани, нужда кколеб батани, доба районалда гӀемер гӀарацги букӀуна, добас добги бачӀун букӀунаро, добаги букӀунаро гӀарац. 50 росулъ хвезабизе ккани дагьабниги гӀарацги, цинги цоял чӀахӀиял букӀуна, цоял гӀисинал букӀуна, соответственно, жамагӀаталда бараб, гӀадамазда баралъул букӀуна тӀаде бачӀун гӀарацги. Бищун нилъеда цебе чӀараб жо буго, цебе тӀоцебесеб букӀине ккола гьабулеб жоялъул график. Цебе чӀараб масалаби рикьизе ккола, бищун гьабичӀун гӀолареб жоги хадуб гьабизе бегьулеб, даб хадуб гьабизе бегьулебги букӀуна. Гьединал вопросал гӀемерал руго нилъер. Оба садикалда аскӀоб коло базе ккола рукъ, гурищ гъозе къваригӀун бугеб. Гьаниб садикалъул рукъ къваригӀун буго нахъе босун гьазухъе кьезе. Ну, первоочередно цӀа рекӀарал жал гуро гъол. ЦӀа рекӀарал вопросал руго нилъер бажарараб бакӀалда гьабизе гӀадамазул тӀалабизе ккола бищун цебе лъимги, рукъги. ХутӀараб жо дагьабккун, дагьабккун гьабизе, жамагӀатги буго, жоги буго, бигьан бачӀуна хутӀараб вопросал. Школалъул тӀалабизе ккола, садиказул тӀалабизе ккола, дагьабниги рехун течӀогон, нилъеда бажарараб жоги гьабун, гьел вопросал руго нилъеда цере чӀарал жакъасеб къоялъ жаниб ругел суалал. Гьаризе кколел жал. Нужер батани суал, кьезе бегьулаха, гьел вопросазда хурхун дида лъалареб жо батизе бегьула, дун жеги жакъа кӀиабилеб нухда данде щолев чи вуго, дида кинаб жо лъаларо, дида кинаб жо бихьун бугонаро. Гьав Беголас абун цо гъурущ жеги районалдаса администрациялде бачӀинчӀила на благоустройство села. Нужеца гьеб кьунейила. Нужеца гьеб кьечӀун ас хӀалтӀи щун гьеле цо. Дица гьав чиясда гӀемера абулан, гьарагӀав дуца гьаниб бугеб школалъул, яслиялъул, культуралъул, чагӀи дудаго хъулбахъ чӀезай хӀалтӀи гьабизе. Эс абулан, жинда авлел дова районалдаса гьел дур иш гуреб, мун гьенив гьоркьой къагейилан. Ва нужеца ав гъозде гьоркьой къазеги биччачӀунани. Ас цин цо просвет дуна гьачасе аскӀове вачӀани ав хӀалтӀи гьайилан дица аса айилан жутлъун вукӀайилан. Нужеца гьабизе кколарищ асе гъодин жугьалъе кумек? Гъол нухалги, гъол кьуалги, гъолги гъол ругони гӀадамаца гьавураб жо. Районалъ гьавураб жо гъурущ кьураб хӀалтӀи гьечӀо гьениб. Ну, районалъ нужго нужедаго ругел хайил рехун киналги тун, гьани Беголас хӀалтӀи щун гьайилан. Буятан аха гьадигӀанси гӀарац кьун, гьадигӀанси нух хахъан, гьадигӀанси жо гьавун, аха дида лъалареб киал щиб гьавуралан. ГьадигӀанси гӀарацги бачӀана гьениса гьебги гьунилан, хӀухӀухъ гьавурищин жо, гьалго гӀадамаца гӀарацги данде рехун, цо нижеда лъикӀил ккара хӀисалда гьавуна гьанив гьавурищ. Гьадин гьечӀо бегьилари, гьадин рос гьвезе тезейилан. Гьанже дуца бицана гъоб, школалъул тӀалаб гьайзе кколила, садиказул тӀалаб гьайзе. Гьедин гъо цеве вукӀарас авларидай, асда вукӀарас авларидай, авларун олан гьес. Мун гьоркье лъугьине ккола гурел гьебил авлил жинда. Школалдеги гьоркье лъугьинчӀун, яслиялдеги гьоркье лъугьинчӀун, библиотекалдеги хазяин ав ин бичӀчӀизайчӀун, гьанир хӀалтӀи кин гьавулеб? Яги нуж ракӀин, гьанир рукӀин ккола хӀалтӀи гьавула. Яги асухъ рукӀин ккола учреждениялъ. ХӀалтӀичӀони хӀалтӀизайила, гьабичӀони гьабизайила. Гьедин букӀинчӀоха гьел, гьедин букӀаран дица букӀайилан гӀелан. Глава росдаса кьезе ккола жаваб, гьанже щунищин уже. Библиотекалъулги, садиказулги, школалъулги, ФАПалъулги, гьаниб жаниб, гьаб росу жаниб щунищин уже жаваб кьезе ккола глава. Гьаб районалъ жаниб щунищин уже жаваб кьезе ккола районалъул главас. ГӀарац бачӀинчӀин росдайилан, конечно, бищун бигьаяб жо буго, главас бицине жинда гӀарац кьечӀилан. ГӀемераб гӀарац нужер росдалда хвезабизе, конечно, кколаро. Кицани кколаро, исана танги кьечӀо, дида таваро цебе щиб бугарали. Дун цебе глава, жиндир ситуация таваро. Дадабниги росдалда гӀиси букӀараб жо, хвезабизе гӀарац ккун, трактористазе кьезеги, дуре кьезеги, гьанибе кьезеги дадаб бикӀана бугеб. Дадабниги жо, дица гъоркьисала ресалда рекъон, дун гьанив вачӀараб, дица уже нухалъе биччазе дадабниги гӀарац ккуна бугеб. А дица жакъа вилълъун, нужее участкаби кьезе ккани, нужее ракьалги кьезе ккани, дица гъобго 15 миллионги хвезабун цӀидасан гьаризе ккола документал. Гьелъие лъурабго 700 тысячги, гьелъие лъурабго 98 тысячги. Нижеца нижее гурелъул гъоб лъолеб бугеб. Нижее къваран гурелъул гъоб лъолеб, гъоб лъолеб буго нужер жамагӀаталъе, нужер планал кьезе рес бугине, нужер дадабниги ракьалъул порядок гьабизе бугине, нилъер районалда жаниб, жакъа къоялда жаниб дица нужеда бицунеб бугоре. 70 000 гектар ракьул буго нилъеда хадуб хъван. 52 гурун гьечӀо нилъер районалда. 52 000 гурун гектар гьечӀеб бакӀалда хъван буго, 72 000 гектар. Гъолъул жаваб кьезе ккола нилъеца. Нилъеца налогалги кьезе ккола, нилъеца ракьалъ гӀарацги кьезе ккола, нилъеца кинаб жо гьабизе ккола гъолъул, щиб сабаблъун? Дица абураб жо. Ну, ана, хвана уже, гьанже хадур рилълъун, нилъеца балай доб мехалъ доб хвезабун ана, гьанже щибни жо гьабиларун дун чӀан лъикӀунищ нужее? ЖамагӀат лъикӀунарелъул гьединаб чӀан. Нилъеца гьанже ана уже 18 годалъ гьамбараб жо тӀасан хӀуччазе ккола. Цебе букӀараб жо тана, гъос щибилан абулеб батаниги, дица гьале гьанив вачӀараб мехалъ абуна, главас кьезе ккола гьаб росу жаниб лъугьарабщинаб вопросалъул жаваб кьезе ккола главас. Садикалъулги кьезе ккола, школалъулги, цоги нухалъ бицунеб буго, больницалъулги, кинабго гьанже росу жаниб лъугьараб лъикӀаб квешаб жоялъул жаваб кьезе кколеб жо глава. Но нужеда лъазе кколаха, гьале гьанже жаниб киналго бихьинал буго, гьале директор школаги вуго, вахъа тӀаде эменаби школалда собраниялда дорун чай. Вахъинарха тӀаде. Валиха, ще, нужер къваранаровищ, нужер лъимал. Гъозул тӀалабизе кколаро главас. Бищун цебе нилъеца тӀалабизе ккола нилъецаго. Гьанир Назароватка рукӀунаро, гьале гьабсагӀат гьанир руго чай, собраниялда динищ дедушка проблемаищ бугони? Лъимал буго, дедушка бине бола, цинги прадедушка бине бола, эмина бине ккола лъималазул школалде. Эбелаби школалде нужеда лъала гури щиб бугони гьале. Киназул лъала лъицани цониги эбел цеболаро лъималалде. Киназулго эбелабаз лъигал ругона лъимал, бищун лъигал. Хадур ругона цин къватӀир гьалмагъги абун цӀализе цӀаличӀун гъор ратараб мехалъ, балагьин 11 соналъ школалде хьвадун жиндир васас щибила ЕГЭ-ялъе кӀийл ккараб. 11 соналъ щиб бугара эмен? Рокъовищ вачӀунев жиндир вас, анцӀго тӀубараб къаси жиндир вас кив вугев, малъарабищ гьас гьабулев, гьечӀебищ, киназул лъала гури нилъ щибун кӀудиял гӀезарун гарали. Ой, годекӀан нилъ кӀолароан чӀахӀиял чаруй багалде. Гьанже щиб бугони, гьанже кинал кӀаликкун хъалиябигун, сверулел бугони къватӀир гӀисин лъимал. Гьелде ккезабун, нилъеца гъоб, нилъеца, нилъер жамагӀат, нилъеца бачине ккола. Нилъ руго, кутал дица абулищха, кутал лъига хӀалтӀи абулев жамагӀаталъ хӀалтӀи. Цолъун буго жамагӀат, данделъун буго, районалъ бажарараб кумекги гьабун, гьел жал гьаризе ккола, но гьеб буго цо рахъ. ГӀарац бугонани кинав жоялъе, нижер доба администрациялъ гьанив главаги къваранаро, кинав жо къваранаро, гӀарац буго нижее кӀолавул гьабизе. Но гӀарацги гьечӀонлъун нилъ кинав жо гьабулев вугев. Субботникалги лъига хӀалтӀи гьабун буго. Нилъеца цере умуци, нилъер умуци гьабулан, бокьараб къоялъ кӀалдаса ралъ, жоги нухалги лъухьулан, жоги абулан, бацӀцӀа-бакъалъи гьабулан нилъеего. Но боцӀи лъил доб, цояца хур бекьулеб гьечӀо, боцӀа толеб гьечӀо. А боцӀи лъил, боцӀуда цо вугони главас бажаруларелъул вехьлъун вугине. Вехь ккунани главас, цони час вехьазе цеве боцӀи гъоларо, гӀарац лъезе ккола гъолъухъ. Эзе гьоле талихӀ гьукъунарищ вац? БукӀуна хвезе хъун, нижер доба, нижер рос букӀуна цо мунагьал чурматагин жиндир бегавул, дос цо къоялъ гьабун буго решение росулъ, магъилъ жаниб батараб хӀайван хъвезе. Хъвезеги хъун, гӀадиллъухъги бачун бикьизе. Къаси вачун жиндирго гӀакаги добе гъун буго, радал вилълъун хъвезеги хъун бикьун буго росулъ. Гьеле гьедин абизе кколаха жив-жив чияс. Жинца-жинца гьабичӀони бачӀунаро, гӀадлу абул кидалъан вехьлъун вугина вехьасда хадурги. Жив-жив чиясда хадув вехьлъун вугин бажаруларелъул гьанже. Кинал чи цӀодорлъун вуго, кинал чиясул законал лъалел руго. Ну, ракьалги рекьичӀони, гӀи-боцӀиги гӀезабичӀони, нилъ хьиндал, щив вуха нилъ хӀалзе руго хьиндал? Сунца кваназе ругел нилъ? Хорошо, жакъа метер пенсиябиги щолел руго, цинги дубанса жуги щолел руго. А метер сез лъугьана гъоб хадуб щиб абилеб, гъоб нилъеца кваниб бугеб гьанги, жив чиясда телефоналда бихьулаго гъоб. ГӀанкӀалги руго, уколалги гьарураб, боцӀиги буго, уколалги гьарураб, цониги сагъаб жо кванечӀо нилъеца. Ролъ буго гъоркьибе щиб абуралли лъалареб, гӀад абулеб жо цониги чияс. Вале гъодинал жал гьечӀема, гъолъ буго нилъер цо дагьаб зависть бачӀун буго жинди-жиндир цо чияда бугин бегьулареб гьоркьоб. Нилъеца абизе ккола цадахъ кинабго жо. Лъималазулги тӀалаб гьабизе ккола, гъол нилъер лъимал руго, лъимниги гьаб магӀишат, гьаб росу жанив вугев чиясул къватӀирараб мехалъ мун кисалъ хьиндахъа лъимал яги колхозалъ лъимал ратараб мехалъ ракӀ бухун буго жив-жив чиясул. Гъоле форум гьабизе буго гъоба Махачкалалда. Нужер росулъа чагӀи гъорал сеналде рахинарун мехалъ нуж рохула чӀухӀуларищ гъозаса? Гъозе подарка кьунани, гъол реццизеги реццани, гъоре азарго чиясда цеве тӀадеги вахъинавун студентал реццараб мехалъ нужер бокьарищ, нужер росулъа чагӀи гъол ратизе? Гьеле гьелдасан байбихьизе ккола кинабго. Гьеле гьеб буго нилъер будущее, нилъ жакъа метер ругон рукӀунарел чагӀи, нилъеда хадур рачӀун лъималазе кьезе ккола нилъеца кинабго воспитаниеги гӀадлуги малъизе ккола гьазда. Гьаниб я просто жамагӀатал собраниялъул гьаниб кколосо чи гӀемер гьечӀо гьаниб. Цо кӀиев чи. Дир яслиялъул суал буго. Лъабго сон мугьа гьадал бакӀ. КӀиго рокъой гъура лъедерго лъимерги йиго. Цон церекъо гьурияхъа раха тӀаса шетак йиун мугьа бащда босун. ИсанагӀаги рес рекъоларищ, вац, цо кӀиго рукъалъе санагӀат гьайзе. Аллагьас хӀурматани, бечӀун ани дица Сибирсалги амма жакъа гӀемер гьабула дица гьабул щиб бугеб ситуация, гъоба светалъе гьабун бугищ, проект гьабун бугищ, вот цебе бичӀчӀана, цебе нилъер бугана ситуация, боцӀухъе гӀарац кквезабизе кколаан, договорги хъван, но Камилихъе хӀалтӀи абиланги витӀун, боцӀура хӀалтӀи абулаан цебе. Примерха, элементарный пример, гьале нужер школа, Хиндахъ бугеб школа, 2010 годалъ жеги гӀарац кьечӀеб гури. Гъодинго буго нилъер районалда 100 миллион. Гьеб школа малъичӀогун, отдельно гьарул садикалги, гьудуб-гьабги гӀемер жо буго 100 миллионалде. ХӀалтӀиги гьабун, гӀарацги кьечӀого. Гъоб гьанже законалда рекъон гьабизе ккани лъезе ккола таргабазда. Биччазе ккола букӀине кколеб къайдал, киса-кибего биччазе биччан, официально бихьизабизе ккола гъоб. Гурони, гъобе 100 гъурущ тӀунани, жакъа тӀад абун уголовный делагун дун милициялда хӀалтӀулев вуго, дун хӀинкъула гъодинал жал гьаризе. Дие бокьуларо лишний нуха метер дида аскӀов чи вачӀунев хӀалабизе. Дие къваран буго законный къайдалъ гьабизе. Законный къайдалъ гьале лъуна гъоба аукционалдаги, бихьизабуна Россиялдаги, гьале бакӀалда балеб буго нижеца гьаб рухъ, гьаб жо базе бокьарав чи вачӀаран бихьизабун гъолъие гӀарацгун, гьаб жо базе къваран буго. Гьеб дица домехалъги босараб жо буго планалдаги, дир планалдаги бугеб буго гьеб вопрос. Добе-гьаниб кибениги биччанечӀо, но жиб-жиб жал дадаб заман бугин кколаха. Бехун тунги гьечӀо, кӀочон тунги гьечӀо. БитӀа бищун ккани, балагьила ханчи, Аллагьас хъумат. Жакъа мун гӀадин гьебаат гӀодоги вукӀун дуда цей вукӀарав галавас, дуца гӀайги гьавги, дуда цӀар фамилия имочи гьалар дида. Бицана нижее цо гьадина хабар. Цо 500 метрала 35 сона цебе бахъар лъим буго. 5 километр пролётала. ЩукӀу-мачӀу, щукӀу-мачӀу гьадабалъ вопрос хъуна дис, гьаб жамагӀатасе це, нижее 500 метрала кквезе тросги, цо 500 метралъе турбаги. Квила вообще букӀин бугила. Къокъа заман жанил ав, бана мугъ, декабрь моцӀалъ анкерал рахъизе гӀолохъеги тӀавуна, хасало бакъ щуларе бакъ анкералги рахъана, требовать гьавуна нижее тора тросги, жакъа метр, жакъа метр она, лъабго сомана гьадибац. Додигу. Жиги гъурущ, жиги гъурущ хӀукуматалъ тӀад расходараб линия гуро гьеб, гьеб гущина замана жани. Гьаб жамагӀатал росаца гӀолохъаца жедерго къуватал бичӀчӀизабун буго. Гьадаб авалги 50-60% гьаб росо чвахулъун буго. Бегьулеб батанани, бажарулеги батанани, гьаб нижер рету кумек гьай, гьайил абуге бажона ретен. Цо заманалъ бачӀинего досул отчёт букӀа чунехъана. жиндицайила, жиндица 3 километралъул манзилалда лъимдахъе цӀияб лъел мухъ лъунила. Гъотиса рейдала там бугара жо, неца бицунеб жо. Гьеб буго бицаник бадалъечӀеб, бицинчӀони бадалъечӀеб, нерави хвезабуна жо. Дир буго принцип. Дун гӀадамаздаги боржоларо, дир цӀакъ квешаб гӀамалги бугев дун, дида бихьизе ккола дидаго. Дун вачӀина мунгун цадахъ довилъине, водопроводалдаги вилълъина, балайзеги балайла, балайзеги балайла. ТӀасайде бахъун буго гьаб, основном гьаб киндал кваналеха бахъун буго гьаб эхех мегъ. Вообще чӀун тун буго 20 соматила, то гӀодянси лъачӀ буго. Гьанже бахъун гъоркьоре беголос гьамуан бе цо лъараца бахъулеб удо цо бетӀерха. Ва цин-махул турбайги лъун тумана линия. Дов чвахана гьаб кӀалахъ, гьаб кӀалахъ щван чвахун бачӀан дов. Гьанже эхехун чвахизе кӀолайчӀо. Щайиланани, дол гьада гъоркь руго гӀадамал. Доб цебе заманалда жани кьун муъму доб 2 метраги тунха, доб рахъде щвелелеха, 2 метр тун муъму. Гьанже гӀадамаца цинги къван доб рахъде щвелегӀан къулалги ран цинги нахъе гӀантун кьабун, короче говоря, гьанже доб лъин гъурехацалда баккулев ос дой жани лъин, жеца лъин бичалалиган. Гьанже гьадаб бакӀалда лъезе. ИсанагӀаги цогун мегъ бихьизе, вехев лъилъин амун, бакъвалев гъутӀи, гъобуан кутак гьаб мегъ, рагъал гӀемера пихъ кьол мегъ бугьан гъо. Гьединго бокьараб магӀишат гьеб-неха, бокьараб жо бижулан важани. Гьадаса гӀеде лъезе бакӀалда, то 6-метровый ценах дисо, Исаевги гьадаса санс гъоркьнуан цо атолалъе, 200 миллиметровый хавал, 6 метр халалъи, 6 метр халалъи турбай, резиновый турбай, пластмассалъул. Гьададина турбай щоларищ нижее цо метра цо нусгогӀаги бакӀалда халъ гьези гьагъадинан цо яги цӀикӀ щваниги, гьазул гьадин кьезе бегьуларищ гьалжал. Гьеле бу, гьечӀунани гьагъа мекъи лъалаларо дулав чи, Бакъвала мекъи лъаларо дулав. Цо зодиналда гӀаги лъезе хадуб. Бахъаралъин, дов час чамал 100 000 гъурущ кьун, кьохъеги ккун, сваркаги гьуна, кьохъачиги вачун. Гьале гьанже гӀадада гӀодов чвахулакӀун гьаниб, кӀалахъе чвахулакӀун. Гьале гьаб мекъи лъаларо. Дун кутакалда сторонник вуго, дир специально гьале сельхозотдел чӀалади гурони бачун бугеб, дун сторонник вуго хурзалги релълъизе, мегъги хӀалтӀизабизе. Гьеб жо хӀалтӀизаб жо, нилъ кваналаро, исана кванани, тӀадегӀан кваналаро. Но росдал жамагӀатал лъазе ккола гъобе лъинги бачун, гъобе кинаб жоги абун, медресаялъ тӀадегӀун гъобе боцӀигун квине тезе мегъ бегьуларелъи. Гъоб лъазе ккола нилъда. Жинда-жинда лъазе ккола, дуц кутакалда битӀараб рагӀи бицана, 2 метралъ къватӀив вачӀунев чи бечелъуларо гъова. Жиндир заманалда гъоб 2 метралъ къватӀив тун гъобаса гъоб рахъги тун бугарани, расги букӀунаран чияс. Нилъер бугеб жо буго, участокалда до конца къватӀире рачӀун къедги бала, къадас къватӀир рахъун жеги кавадукалда машин лъезе бакӀги гьабула. Жеги гаражги гьабизе ккола къватӀи, гьабулев туалетги гьабула къватӀи. ГӀоларо нилъер чагӀазе кигӀан бугони гьаб магӀишат. Гьаб 2 метралъ бечелъуларо чи. Гьеб гьабил балайла, халабила, тара дуц хъвай вопросал. Хъван дуц гьел, в принципе, гьел кинал вопросал нужер дора ругезеги руго гьел. Гъоркьиса гьабго ункънухала цӀалана дица росдаб захӀматчиялда батун. Рохьал цӀуне, лъимал цӀуне, ахур цӀунтизе цоге, гъветӀ рохь гӀезе гьабе. Бугищ гьеб? Гьеб газета, гьеб жо къватӀиб биччараб жо, щибниги гьечӀо. Ина буго гьадина, бицунеб букӀабилиги абу. Гьанже, нилъер умумуца абулеб букӀун буго. БукӀараб лъикӀилаха, ккараб квешила. Гьеб бакӀалде ккун буго гьаб росдал иш. Гьаб росдай къварагӀун буго, гъоб гӀараде рохъода, нижер рохъодаги буго цо ахирги лъим чвахулеб бакӀ. Гъобе. Нуж рилълъунаро, ай, гьайда. Нуж гьанир хӀетӀулел гӀадамал гуро. Гелехъале давай, ав гьеб жо гьабичӀого, тезе бегьулеб хӀакъ гуро гьаб. Я. Ва жакъа гъветӀги гӀедаби, ахуги гӀедаби, щиб мукагӀалъи дир гъосул щола бугеб? Щола гьечӀо щибниги жо. Жакъа кӀиго цӀилихъе буго, цо жо гьоркьоса, добаса гӀедаги, даги, Аллагьас ккела, щолайщали, цо гьанир далъун руго гьал. Гьелги, ичӀван цо хваниги гьеб бакӀала жаниб. Кидаги. ГӀиялги гьеб баала жани. Щиб чӀаголъи гъоркье букӀине бугеб? Я, жакъа цон ана дун гъве магъилъе. Дир букӀана 85 бачӀине щвараб курокол гӀума унеб жо. Гьединго гӀечоги. Къарабакъи букӀана. Цо рахъалъ хуриза гъалид гъоб чӀиаги буго. Чабачун вакъа жани. Я. Основный къварагӀун буго гьадари гьеб. Аллагь гьабуларо. Къияматалъ къо чӀагилан ругел гӀадамал ругоха. Цинги гъужу гьаде гьагъаб. Щайдул рукӀине кколей? Хьулуги щайдул рукӀине кколей? ЦӀелахъаги щайдул рукӀине кколей? ГӀиги щайда букӀине кколей? Гьав магъилъ. Жамал, Жамалил мина лъала гьанведа. Жамалил мина ккул. Жамалил мина ккул эхехун буго нижер основный бихъ кьолеб бакӀ. Дица, гьалеха, явно дица абулаго, 12 тонна лишну пихъил бетӀана дица. БетӀун батана, данде, отчеталда данде рехъвараха. Дида бокьун абизе тӀоцебесеб иргал гьаб, дунги киндал вуго нужго гӀадинав. Нужда бихьун батила гӀодоре унеб лъоцӀилъ бугеб ситуация. Гьаб именно гьаб боцӀиялъ гьабулеб гӀадлу хӀукуматалъул рахъалъан гьечӀолъун гьелъ хванал киналго магъилъ, кинав. Гьаб боцӀи жакъа къола жани гӀадлуги гьаб жани тӀамизин лъугьани, тӀамур чияс гьаб хвани жаваб кьезе кколев гьелъул, хӀукуматалъул законалда рекъон. Гьедин лъиени бокьулеб чӀо жани тӀамизе. И жакъа боцӀул гӀадлу гьабизе ккани, боцӀул гӀадлу гьабизе ккани. Исключительно гьав НурмухӀаммад Махсуд Гаджиевич абухъе, гьаб жибги-жи росулъ жодоцаго решать гьабун гурани боцӀул гӀадлу лъугьунаро. БоцӀи лъицани тӀамур жани хвезеги хун жинца жаваб кьезейинги гьабун. А боцӀи тун, я цӀия гъвечӀун бажаруларо, я кинги хӀалтӀиан бажаруларо, ну, нилъер ахал гӀезарул чагӀи ккиндал, нилъер ахал. Дие тӀаде вахъунелъул абизе бокьун буго, гӀемер чиясе ккола жиндир ахги бугоани, лъабго-ункъо гъветӀги бугоани, гьелъул цо хӀукуматалъул батилин кьезе кколеб гӀарацги, гьабулеб поддержкагин абураб жо. Дие бокьун буго нужее бицине лъан букӀине гьадин хъванги нижер букӀуна газетала къватӀиги бахъунги. ГьабсагӀатал жани, гьаниб магӀарухъ гӀадамазе кӀудиял ракьал кьезе, хасго нужер гӀадин, нижер гӀадин росулъ, вообще нилъер районалдаги лъаларо гьедин бакӀ бугищали. Ах, цо гектаралъ дагьаб чӀун хӀукумат кумек гьабулеб гьечӀо. Гектарниги букӀин кколев ахалъул чӀараб, и при этом цо чияс живго, яги крестьянско-фермерский хозяйство, яги юридически оформить гьавичӀев чияс гьабун бугоаниб, гьединги кьолеб гьечӀо гӀарац. Гьедин оформить гьавун вукӀун яги крестьянско-фермерское хозяйство, чисто физическое лицо гьадин, или любое юридическое образование бугоан, ООО или бокьараб, гьебги букӀун дуца гьабунани, гьеб ахалъухъ кьолеб буго дуе гьаб нилъер интенсивный гуро, обычный гьаб нилъер чӀолеб ахалъухъ 70000 гъурущ цо гектаралъ. Гьеб жо, конечно, цӀакъ дагьаб гӀарац буго. Нужер батани гӀи гьагъадинго, нужер бухьинабураб предприятиялда хадуб цо овцематкалда кьолеб жо буго 120 гъурущ жакъа къола жан. Гьебги кьезе буго документ. Нужеца бичулеб, гьабулеб рахь батани, эбги юридическое образование, чияс жинди рагь тӀабун данде кколаро, гьелъие кьолеб гӀарац буго хӀукуматалъул гьабуралъухъ, производствоялъухъги бичаралъухъги. Гьаниб дида лъала фермги, кутал цӀакъ лъикӀаб ферм, беццулеб фермги бижулеб бакӀ бугоаниб, ну, овощеводствоин абун, гьебго къайдалъ гектаралъ дагьаб бакӀалъухъ гьелъухъги кьоларо гӀарац. Ну, щай гьадин, гьадин закон гьарун хӀукумат. А так, просто цогияб жоялъе букӀуна нужер гьаниб форельное хозяйство инаб ахираб заманалъ хӀукуматалъ гьадаб пчеловодство, рыбоводство ина гьабун цӀикӀкӀинавулев хӀукумат жиб санайил, ну, пока кумек гьабизе кӀолеб хӀалтӀаби цони предприятие гьечӀо гьаниб битӀарайсан. Дида лъала лъугьарай рачӀуна отчетал кьезеги, жо гьабизеги, гьедин ситуация. Нилъеца гьеб кинаб жо порядокалда бачине ккола, лъагӀел уна, кӀиго лъагӀел, ну, дагьаб ккун, дагьаб ккун, жамагӀат рехун тезе бегьуларо. Дора администрациялда налъи бугони, район рехун тезе бегьуларо. Зарплатабиги кьезе ккола, гӀадамазе кӀвараб кумекги гьабизе ккола, лъимги чӀезабизе ккола, нухги чӀезабизе ккола гӀадамазе. Хотя бы первоочередной бищун необходимый жо. Дальше хутӀараб жо, ракьалги кинал жал хӀалтӀизаризе ккола. Гьеб жо буго преступление. Нилъеца хьиндалаца ракьал хӀалтӀизаричӀун те, гьеб жо буго преступление. Жакъа гьале дица ниж дорасал гӀодосан лъананри балазе. 50 сонаца дида ращадал гъутӀби руго дора жаниб. Сверунги къараб, Жаниб гӀилбоцӀиги бачӀунаро, единственный хӀалтӀизабулеб буго жанир руго дида ращада гъутӀби. Цониги гъветӀчӀунеб жо цӀияб. Ва нилъеца гӀезеги абун, бокьарав чияс лъала жакъа жаниб, нилъеца босулеб буго пихъ, оба парникалал, теплицалал жаниб гӀезабураб гуреб, нилъее къваригӀун буго свежий, нормальный, здоровый пихъ кваназе. ЩолечӀ босе пихъ. Хунзахъе вугун картошка босулеб буго дица Россиялдаса бачӀараб. Сундуе гьаб? Щайгурелъул нилъер районалда гӀезабураб картошка бачӀунеб районалда бичизе. Щайгурун гьабулечӀо гьаб, кӀвахӀаллъулев кинав чи. Дица чӀагӀаде гуро рагъулев, дица школалъе бихьизабун буго исана 10000 гъурущ, бищун лъикӀ жанир хурзал хӀалтӀизарул чагӀазе. Школалда бугеб приусадебный участкал хӀалтӀизарул чагӀазе 10000 гъурущ приз кьезехъин буго дица, сундуе гьаб? Нилъер лъималазда рахан кинарахъалса кодоб босулел лъазе. Об совковыйги, штыковыйги лопата батӀа бахъизе лъазе бугин гӀадамазда. Кинарухъунца гьанкӀулел, кинарухъунца гьанкӀуларел лъазе лъималазда. Нилъер лъималазда лъазе рак кин балеб, гъветӀ киб бижулеб, ахпазан киб бижулеб кӀочон тола нилъер лъималазда хьвадичӀого. ГӀеч киб бижулеб кӀочон тола нилъер лъималазда. Гьелде ккун рачӀунел руго нилъер умуца, оба вилълъанин цо кумекалъе лъимал рабураб меха, эбел-инсуца жиндир лъималаз чияе кумек гьабизе кколеб. Гьелъие къваригӀун нилъ ракьалда гӀурал чагӀи руго, нилъеца гьабичӀони бажуларо нилъер гьаб. Нилъ, дица жакъаги бицунеб пример. Туба ЦӀунтӀа ункъо хозяйство бугеб росулъ. Къаси гьабураб рахьдал бахъараб хӀан радалде бичунунеб. Щайгурун гьечӀо, натуральный продукция гьечӀо нилъер Дагъистаналда. Гъоле бихьизабулев Махачкалалда гормолзаводалъул щиб продукция бугарали. Жиб-жиб телефонал нужда бихьичӀеб батани, дица бокьарав чиясго рехила, по-моему, Согратль. Или кинаб бугарали, кефиралда гьоркьоб батараб пластмасса. Ну, балагье, ну, тӀалабизе кколаро нилъеца. Кинав чияс абула хадур Ростовалде автобусал цӀун опухолал ккун ракӀарун ругон Дагъистан. Дагъистаналъ гурин машинаби рукӀунаро дора автобусал. Очередал чӀун щунде гьало? Гьале хванщинаб жоги кванан, хванщинаб жоги гьабун вуго. Нилъеца, нилъер ракьалда гӀураб нилъ руго, хиндал нилъер ракьалда гӀураб жо кваназе ккола нилъеца. Бананалги, апельсиналги гуро кваназе ккола, ахвазанги гӀечӀги квине ккола, ракьалда бижараб картошка квине ккола нилъерани. Гьаниб мун тӀоцебесеб нухда вачӀарахъал гьаруман гьаб цо токалъул махъазул суал. Гьанже вехъ амуанха февралалда рачӀин ругел, гьанже мартги тӀаде щван цо гьелъул рахъалъ нижер гьаниб цӀа тӀеренлъун гьел кабелги буго. Гьелда хурхун цо нижер кумек бан. Киса-кибего буго районалда бугеб вопрос. ЦохӀо не только районалда, республикалда бугеб вопрос буго. Щуго район гъоркьисал къачӀана, кинав чияс лъала. Щуго район къачӀана, хисана почти 70-80% кваразул. Цоги нужда киназул рихьана гъол цаниги вачӀун, жиб-жиб хӀубиги рикӀкӀана, жиб-жиб кварил метраги рикӀкӀана, киса-киревги раккана, жиб-жиб жоги балана. Гьабун буго инвентаризация. Решение буго инвентаризациялъул, по-моему, 70 или 80% негодные буго доба. 70 или 80% негодные буго. Решение гьабун буго Ленинградский гьаб гьанир рачӀун варал чагӀаца гьеб хӀалтӀи тӀаде босун гьабизе. Доз жодоего гӀарацги босун, проекталги гьарун, сметабиги гьарун, кинаб жоги гьабун, доз гьабизе. Нилъер Дагъистаналъ кьечӀого жодоцаго гьабизе. Нижее бачӀун буго указание, что ихдал гьел чагӀи гьанир рачӀин ругила гьабизе. Измерить гьабичӀун батани, хисичӀун батани гьезул вопрос, гьеб жо сверичӀун батани, рачӀине ккола гьел чагӀи. Ниж, в принципе, ниж хӀадурун руго, гьезие кӀвараб кумекги гьабун, гьел чагӀи принимать гьарун, гьезие хӀалтӀи ккезе. Ну, гьелги рачӀинчӀунани, гьес, да, бугонаха. Жиги март рачӀуха. Ну, марталда рачӀинилан абун, нилъеда бокьараб лъала, жакъа цо жо ккараб, метер бокьараб жо кколеб дуниял буго, нилъеда дан уверенность 100%-даги ругон. Да. Да, доз нижеги гьебго жоха, нижее Махачкаласе нижеда абураб жо буго, ихдал гьел чагӀи рачӀин ругилан. Байбихьизе, гьезие рега-рахъине бакӀги, кваназе квенги хӀадурилан. Ну, гьелги рачӀинчӀунани, конечно, нилъеца гъоцӀал рикӀкӀунгана, абунгана къотӀи, цо-цо гьоркьор хисизе хӀубал, цинги гӀисибикъна хӀалтӀи нилъеца гьабизе кколаха. Гьел рачӀинчӀунани районалъ, нижер гъоб районалъул гурелъул токалъул электросеталги районалъул бакӀ гуро. Гъобги буго республиканский. Гъозе бажараб жо кумекги гьабун, нилъеца общими усилиями гьабилаха дадалниги, хӀубалги хисун дадал хъваралги. Гьеб гьабичӀун бевлеб хӀал кинниги гьечӀо. Балагьареха, нилъ халаха щибаб районалда, щибаб росулъ футбольный полеги рана, залалги рана, гьаб кколо хинда хадина, нижее абищ тумана кколо площадка гьаризе. Гъоб, гъолъулги дова хабар жо лъачӀо, добги бицана букӀутанаха. Гьанже букӀара, лъимал руссине букӀара, школда букӀара. спортшкола, кӀиябго спортшкола, ГьоцӀалъги ха, ваги къази къанаха, гьаниб ара группаги къанаха. Хундахъги, ТӀалъалдаги батаращина группаги руго, дузул лъимал занибацаги гьолел руго, доктор хӀезин жи ихтияр араха, дида бихьулъи дова бугеб положениеха. Гьаниса лъимал къватӀине руго. КъватӀиналъе условия гьечӀого. Гьаб условия гьечӀо, гьаб цо даниги, цо гьеб рахъалъа, цо бали, дальнейший базе бугеб футбол пуланиги, доб залалъун долехъа чан ичӀав сон ва дединан жо, гьадалъи цо квербакъи гьазе кӀоларищ нижее. Гьаб спорталъ цебе цониги ружазе гӀолохъазе. Оцеб бицунеб буго, нужер спортзал бани, нужер росабалъ спорталъ заниматься гьорчӀи худуларо. Гьеб буго, дица нужее гарантия кьун, нужер спортзал рано или поздно всё равно бала, нужда бихьила. Районалда бан буго щуго спорт площадка, футбольный поляби. Цониги гьалъул кьунечӀо гӀарац. Щуго поле бан буго, гӀарацги кьечӀо. Дозухъ гӀарац кьезе кколаха. Дица, например, гьанже вилълъун, дозухъ гӀарацги кьечӀон тӀадес футбольный поле бан бажаруларелъул гьабсагӀат. Доб гӀадамалги хӀалтӀун вуго, материалги босун вуго, цинги гъозул хъизамал лъималун чагӀи гъолги руго. Гъозие кьезе ккола хӀалдарал гӀарац. Гъол предприятиялъ жакъа метр судал ккунани, цӀамахъун гӀарац унадуласа. Гъолъ первоочередная задача буго, дозие гӀарац кьезе ккола. Доб гӀарацги кьун, лъугьун хадуб, хадуб гуран дица лъениги рагӀи кьолев чи, лъениги футбольный поле базе. Щайгурелъул щуго полеялъ гӀарацги кьечӀон, дида тӀаде вилълъун жакъа цоги поляби раллугьунани администрациялъ данде кколареб жо буго. Гьеб жо буго мекъи жо. Школалъул вопрос, нужер спортзал, гьеб вопросги уже тӀаде бахъинабун, гьеца жакъа добаги бицун буго гьеб вопрос, школалъ гӀарац щванани, данде, нужер спортзалги лъугӀизабула. Ну, щвезе ракӀалда буго, уже байбихьун буго, движение ун буго, кагъаталги хъван буго, рассмотрениялда правительствоялда уже щун, обещать гьабун буго гьелъул гӀарац кьезе. Данде гӀарац щвани, сразу нужер спортзалги, пищеблокги лъугӀизабулаха. Цинги, ну, надеяться, микьго соналъ чӀарал гьанже бадав цоги соналъ чӀунна. Округлить гьабулаха.